Nwng ba tei kaisa o se drink khai khna. Tini auto manmani bomo hai nini bwkhao aswk tongthok kha? Belai kheno tongthok kha tini hai jorago auto mamani bagwi. Age hai jora rogo hwnkhe CPM amol phoro rogo hwnkhe belai kutuk permit mangani. Hwnkhe kaisa kaisa permit mangani se age hwnkhe belai neta rokno chakri offer mama hai khe khulum twrwngwi manao. Hakhe se maya. Tabukni takni amol takni sorkar hwnkhe belai no kaham, daitino apply khaikha hwnkhe daitino mano. Sobo yapharkha nono o permit kagoj? O chini o kendroni no MLA Sir Bikash Debbarma, takhe bo Rajya Sabhani montri. Oh. Bono le bwswk jora tei hambai yapharnai nwng? Bono tole hambai yaphai se kul paiya. Mane chwng bono ta khulumwi se kul paiya hai se. Daitino rikha, daitino bo sankhe chwng daitino ri rijak tabuk. Nini permit le bobo bai bobo no rijak kha? Ani khe Manik Bazar to Teliamura. Oh. Nini kami kha? Ani kami Twithampui. Twithampui. Mung kha? Ani Samir Jamatia. Auto manmani bomo hai ma tongjakha tini? Belai khe bo kaisa chikon chakri se. Chikon chakri hai ma tongjakha? Hai. Agini thanai bam sorkar rok le omo hai nwng apply khai nai di naikha? Bomo hai? Nai kha maya. Maya. Wai bwswk rikha? Ang le birodi khai kha 25 bosor se. Pura. Tabuk mankha. Tam khainai nwng o auto no tabuk? Abo bai passenger namano tai mal ni jaga bo tongo, boni bagwi ang kotor nakha. Na phalwi di chanai himanta? Phalwi chaya? Nini life? Passenger bai mal aro. Nwng de chaloknai tei kubun ni borok? Nwng chaloknai? Bo kamini wngwi nwng oro tini auto permit na phaikha? Teliamura. Nini sinimung kha? Sofik Patari. Auto manmani bomo hai sobo rikha nono? Bo sir? Sir Bikash. Sir no belai khe hambai ma yapharo. Hingkhe chwngno mane kwrwi rokno auto rok phano chalok chari hinwi rima bagwi. Agi rok le omo hai khe norok permit rok auto mannani bagwi norok rijak de kagoj rok? Agi rijak ya. CPM amol rok? CPM amol maya. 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 Are CPM amol no nok magra ya. Chini sir phai to iko chwng auto rok bo mankha. Bwswk jora tei hambai yapharnai sir no? Sir no belai kheno ang hambai yapharo. Nini kami kha? Ani iko 35 nang Mongia kami. Mung tamo? Khalendra Debbarma. Nini permit bo bai bo ba rijak kha? Teliamura bai Mongia kami. Oh. Chwng tini phaima chini road permit magra manmani bagwi chwng auto bo nakha. Hwnkha hwnkhe chini sir no belai belai khe hambai ma rio. Permit rok magna sir no manwi chwng manmani bagwi belai belai khe hambai. Permit nana le rang rok de kuno rina nangkha government? Khoksa phano nangya. Khoksa phano nangya. Magna manmani bagwi abo belai khusi ani. Belai khe sir no bo paiphlaiya hambai ma rio. Magna chwngno permit bagmani bagwi. Oh, nini permit le bobo bai bobo chaloknani bagwi rijak kha? Bwswk jora twi oro nai nai khe sai mansi da ang bo. Chwng bo agi atwi hinwi sajak ya to permit joma ri phuru. Hwnkhe bo Teliamura bai Mongia hinwi. Oh, acha. Nini sinimung khe? Ani sinimung hwnkha hwnkhe ang Nini bumung? Ismail Para. Para hwnkha hwnkhe ang booth ni kaisa president. Bumung khe? Bina Rani Debbarma. Oh, nwng o auto no nwng de chaloknai na tei kubuni borok no chaloknai? Ani nokni borok no. Na phalwi chanai? Phalya. Oh. Phalnani hwnkhe ang nagla kha. Acha. Hambai. Hambai. Dada nwng auto manmani bomo hai ma tongjakha tini? Belai khe bo kaisa chikon chakri se. Chikon chakri hai ma tongjakha? Hai. Agini thanai bam sorkar rok le omo hai nwng apply khai nai di naikha? Bomo hai? Nai kha maya. Maya. Wai bwswk rikha? Ang le birodi khai kha 25 bosor se. Pura. Tabuk mankha. Tam khainai nwng o auto no tabuk? Abo bai passenger namano tai mal ni jaga bo tongo, boni bagwi ang kotor nakha. Na phalwi di chanai himanta? Phalwi chaya? Nini life? Passenger bai mal aro. Nwng de chaloknai tei kubun ni borok? Nwng chaloknai? Bo kamini wngwi nwng oro tini auto? Rangkhol to Teliamura. Nini sinimung khe? Sofik Patari. আজকে আমার বিধানসভার মধ্যে, আমার কৃষ্ণপুর বিধানসভার মধ্যে আজকে বেকারদের জন্য আজকে এখানে বেকারদের স্বার্থে আমাদের সরকার, জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী যে সে সরকার, আমরা চাই সবার জন্য রোজগার। তার জন্য আজকে আমার বিধানসভার মধ্যে প্রায় 32 জন বেকারদেরকে স্বাবলম্বন করার জন্য আমরা আজকে পারমিট দিয়েছি। পারমিটের মাধ্যমে আজকে সবাই আজকে অটো পারমিট তারা গ্রহণ করেছে এবং আগামী দিন স্বাবলম্বন হবেন, আগামী দিন রোজগার করবে ওরা। যারা বেকার, বেকার তো বলতে পারি না, কারণ যারা রোজগার করবে এই অটোর ডেইলি 1000-1500 টাকা রোজগার করবে, তাদের সংসার পরিচালনা করবে। আমি তার জন্য যারা আজকে অটো যারা পেয়েছেন, পারমিট পেয়েছেন, তাদেরকে আমি ধন্যবাদ দিতে চাই। আগামী দিন তাদের যে জীবন, তাদের সংসার ভালো হোক, তাদের জীবন সুন্দর কাটুক। এবং আমাদের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী যে এইটাই উদ্দেশ্য যে সবার জন্য রোজগার, সবার জন্য ভবিষ্যৎ গড়ার জন্য আমি ধন্যবাদ দিতে চাই আমাদের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রীকে এবং আমাদের ট্রান্সপোর্ট মিনিস্টার আমাদের সুশান্ত চৌধুরীজিকে, কারণ উনি আমাকে সাহায্য করেছেন আমার বিধানসভার জন্য। যারা বেকার মানুষ তাদেরকে 32 জন আমি এই বছর আমি দিতে পারেছি। আগামী দিনে যারা অ্যাপ্লাই করেছে আমার বিধানসভা থেকে সবাইকে আমরা অটো পারমিট দিয়ে সবাইকে স্বাবলম্বন করে তুলব। Ani Bidhan Sabha o tini auto permit, 32 jon auto permit no bakjak kha. Jara bekar borok, jara rojgar khainai borok, borokno tini auto permit bakmani bising theke borok agami din borok bongni rojgar kaham wngnai, bongni সংসার kaham wngnai, bongni bhobishyot kaham wngnai. Aboni bagwino tini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Doctor Manik Saha jino belai hambai yapharo, bo chwngno sahajyo khaimani chini sorkar sabka saath sabka bikas. Aboni bagwino jotoni bagwino rojgar, jotoni bagwino, bekar joto borokno to chakrini subida rimaya. Aboni bagwino bebsa banijjoni bisingtwi khe tini auto norok nukha auto bakha, jotono tini 32 jono borok rokno bekar rokno bakha, borok agami dini borokni bhobishyot wngnai, borokni songsar kaham wngnai. Abono chini sorkar chwng naio, jotoni bagwino rojgar. Tam tam company bakjak kha sir? Tini Bajaj company, TVS company, Tiago company, agami dino chwng teibo cherai rokno, chwng teibo o ani Bidhan Sabha ni cherai rokno baknai, chini Bidhan Sabha ni jara rojgar khainani bekar borok, borokni sabolomon khainani bagwi chini sorkar jotesto chwng uansugwi tongo. Abono bwskango jara chongwi tongnai, agami dino chwng auto chaloknai, gari chaloknai, bebsa khainai, borok jotono apply khaidi, ang bai jogajog khaidi, chini borok rokno chwng sabolomon khainai. Belai belai hambai.